yn adran y Cobiau Cymreig, Daniel Morgan, y beinydd sydd yn rhoi drefn ar dosbarth fawr o Ebolesi neu Adfeirch ac Heledd. Oedd hi'n sôn yn gynharach, bod Daniel yn beinydd profiadol iawn, wedi feirniadu yn y ham a sawl gwaith, ond dyma'r tro cyntaf iddo fo fod yn y ffair yn beirniadu. Ie, yn y ffair eia, mae e'n ni dimloen dipyn o fraint wrth gwrs i fod e. Fel wyt ti'n gweud, i ni'n nabod yr enw ers blynydde, ond cael y cyfle i feirniadu fan hyn am y tro cyntaf yn gweud ac yn sôn bod hi yn dipyn o fraint ac di bod yn siarad gyda'r beirniad eraill hefyd yn trafod hynny, ti'n gwybod. Ac wedi cael y cyfle i weld yr Ebolesi a'r Adfeirch swclod fan hyn eto am y tro cyntaf. Mae Daniel Morgan yn pwyntio at rhywun, a dwi'n meddwl yr un nes i pigo allan yn gynharach oedd o, Helen? Do, fe nes di weid pan oedd un yn pasio i ti yn syth bin, dyna'r enillydd. Ond dyddiau cynnar yw i. Ond ma'n rhoi'r cyfle nawr i dynnu nhw mewn. Cyn cael y golwg fanylach. Felly dyma'r un wyt ti wedi bigo, ie? Ie, Simon Pring yn dangos ar ran Mark Roberts ar da Pwllheli, Bryn Eglur Prince Rambo, yw tad yr Eboles yma ac allan o'r gaseg Tir Gwyn Cadi Mai. Enw'r Eboles yma yw Tir Gwyn Mela Mai. Cyfle nawr wrth bod Daniel yn tynnu nhw i gyd mewn ac yn mynd i fod yn rhoi'r cyfle i weld nhw'n unigol. I sôn am nodweddion yr adran y Cobyn Cymreig. Ie, Cobyn. Cob yn hytrach na ceffil yn y Merlin. A Cobyn ydy yn teip o geffil sydd yn gallu gwneud gwaith. Mae'r teip o Cobyn Cymreig yn arbennig ac yn unigryw. Mae'n ysgrifiad o'r Cobyn Cymreig sy'n dweud the best ride and drive animal in the world. A dwi'n meddwl bod hynny'n wir. Ac dwi'n meddwl dyn ni'n gweld tystiolaeth o hynny ydy pwy mae'r poblogydd ydyn nhw byd eang. Mae eisiau y cryfder, asgwrn, siwrle, hendel, ac eisiau rhywbeth sy'n gallu symud yn dda hefyd. Ac mae pawb yn digon gyfarwydd ar dilyniant sydd gen nhw ar ddi Mercher yma yn y sioe frenhinol. Ydy. A mae'r un dilyniant, wyt ti'n gweld ni, mae hwnna'n brawf fan hyn heddi o weld gymaint o bobl sy'n o gwmpas yn edrych o gwmpas y cylch. O ti'n gweud bod e'n hyfryd i farchogaeth. Beth yw e te? Pam? Dwi'n meddwl jyst bod nhw mor y cryfder sydd gen nhw. Maen nhw'n gallu cario oedolyn, dyn, trwm, ac jyst i tymer nhw, yr gallu, maen nhw'n gallu gwneud pob dim i marchogaeth, i gyrru, i neidio, dressage. Maen nhw'n anifail aml bwrpas. Yndyn, ac maen nhw'n glyfar hefyd. Anifeiliaid glyfar iawn ac yn gallu ymateb ac yn cael ei hyfforddi. Maen nhw'n hawdd i hyfforddi. Achos fi'n gwybod ti ag ambell i adran dy gytre, adran C uwch arbenigedd a'ch dileit mwyaf fel brydwyr, ond mae'r adran dy hefyd gyda chi. Oes, mae'n ambell i gen i Cobyn march rhyw dwy o gesig, dim ond dwy o gesig sydd gen i ar hyn o bryd, march ac un Eboles ifanc, ond dyn ni yn mwynhau'r cobiau, ond section C ar adran ecw dileit. Mae rhaid bod y datamod y berthynas wyt ti yn meithrin y gwaith yna o ddechrau cynllunio, o gael yr ebol yn magu. Ti'n mynd mor agos at y creadur? Ie, sy'n ni'n dweud, mae perthynas rhwng y ceffylau, bron i bod, ych chi wedi cynllunio, mae gwreth nhw to, ac dwi'n meddwl bod ydych chi'n dod yn nghlwm efo'r ceffylau. Enwedig y rhai sy'n mynd yn llwyddiannus i chi, ond nhw'n rhan o'r teulu mewn ffordd. Ti cyfle nawr, ni gael gweld nhw'n unigol? Wrth gwrs, Simon Pring wedi bod yn dangos i Mark Roberts o Pwllheli am sawl flwyddyn erbyn hyn. Ac Tir Gwyn Mela Mai.
ac ambell i chwiban yn dod fyny. Mae pawb a'i dric yn dos i ddal sylw y ceffylau maen nhw'n dangos. A Casgob yn enw cyfarwydd iawn. Yndi, wedi cael dipyn o lwyddiant ac Matthew Howells yn fannu yn y Crys Pink. Matthew wrth gwrs yn Blismon. Dyffryn Cowen y bara brith. Ond dyn ni gweld yn y cefndir, mae tir gwyn Mel a Mai wedi cael ei dylu fewn eto i'r safle gyntaf. Felly mae'n argoeli'n dda iddo fe. Ac un arall wedi symud fyny gyda Aled Trw, 2-4-9-7 yw hon. Creu Valley Lady Sarah wrth y march Penal Brymor ac allan y Creu Valley One for the Road a merchnogaeth John Townsend sydd yn byw yn y groes ger Llandrindod. Sy'n braf iawn bod yn mynd nôl yn lleol yr ail wobr fyny. Ond mae'r wobr gynta dyma ni ac mae yn benderfyniad solet. Ac yn derbyn y wobr gynta, tir gwyn Mil a Mai, yn eiddo Mark Roberts, a Simon Pring yn dangos. A felly dyma ni gyfeillion. Allan o'r march, Bryn Eglur Prince Rambo, a'r gaseg Tirgwyn Cadi Mai. Well, Simon, a great class. You've had a bit of success showing for Mark Roberts in the past. Yeah, definitely. He's done really well. We've won the Royal Welsh with him a few times with a couple of mares. And then this filly means a hell of a lot to us because she's the only ever filly by our black standings. Unfortunately, we lost him. So this filly means the world to us, really. And him himself, he was a Royal Welsh winner. Yeah, he was. Yeah, definitely. Yeah. Oh, well, you've got a bit of work now. I think Jodie here been working hard somewhere. Definitely looking after the kids. Yeah, well, you enjoy. Yeah, thank you very much. Exhibit number 2479. And that's Brian Jones with Lynn Morse Lucinda. The fourth prize going to exhibit... Wel, I Bwllheli mae'r wobr gynta yn mynd, a tir gwyn Mel a Mai, yr eboles ddath yn fuddigol o'r swclod. A dyna ni Simon Pring yn dangos ac yn llawn heiddi'r wobr gynta yn ôl y beirniad. Yr un sydd wedi bod yn beirniadu yn yr adran yma, Mr Daniel Morgan o Ben Park. And sixth prize this afternoon going to exhibit 2487. Philippa Owens with Casgob.